Сабаты хсӕвӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый Мӕскуыйӕ ссыд. Абон Цӕгат Ирыстоны хъуысынц Гасситы Мураты номыл ныхӕстӕ. Йӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕйы йыл кӕддӕриддӕр зӕрдиагӕй ӕмбӕлынц. Ӕмӕ кӕд уӕлахиздзау Александр Усик ссис, уӕддӕр спортуарзджыты фидарӕй уырны, Мураты егъаудӕр ӕнтыстытӕ нырма разӕй сты. Ирыл Иры дзыллӕ абон сӕ уарзон спортсменимӕ фембӕлынмӕ ӕрбамбырд сты Беслӕны аэропорты. Семӕ нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Аэропортмӕ хӕстӕг фӕндагыл 2 километры бӕрц лӕууынц хӕдтулгӕтӕ. Аэропортмӕ та бацӕуӕн дӕр нӕй. Уый хуымӕтӕджы нӕу. Абон Гасситы Мурат егъау ерысты фӕстӕ ссыд Ирыстонмӕ. Ацы цины хабар ӕрбангом кодта сӕдӕгай адӕмы. Абон аэропорты хъуысыд ӕрмӕстдӕр Гасситы Мураты ном. Ӕппӕтдунеон боксерты ерысты кӕронбӕттӕны Гасситы Мурат фӕхӕрд ис Александр Усикӕн. Украинаг боксер Александр Усикимӕ тох кодтой фыццаг уӕззау уӕзы чемпионы ном райсыныл ӕмӕ боксы цыппар роныл, уыимӕ ма Мохаммед Алийы кубок рамбулыныл. Фыццаг раундӕй дӕр бӕрӕг уыд, Мураты ныхмӕлӕууӕг тыхджын кӕй у ӕмӕ йыл фӕуӕлахиз кӕнын ӕнцон кӕй нӕ уыдзӕн, уый. Александр Усикы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йӕ техникӕйӕн ныхкъуырд лӕвӕрдта Мураты тыхджын цӕф ӕмӕ удыхъӕды фидардзинад. Тохы рӕстӕг нокдаун, уӕлдайдӕр та нокаут иу раунды дӕр нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ тӕрхонгӕнджытӕ кодтой. Хъуыддаг афтӕ рауайдзӕн, уый ӕнхъӕл ничи уыд. Мураты арӕхстдзинӕдтӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдоны фидарӕй уырныдта, Мурат ӕнӕмӕнг суыдзӕн уӕлахиздзау. Фӕлӕ спорт спорт у. Мурат цӕмӕн фӕхӕрд, уый дӕр бирӕтӕ бамбӕрстой ӕмӕ йыл ничи фӕзӕрдӕхудт. Абон алкӕй дӕр фӕндыд сӕ уарзон спортсмен ӕмӕ чемпионӕн уӕддӕр дӕ уарзӕм зӕгъын. Спорты алцыдӕр вӕййы. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр ӕмӕ ахӕм егъау ерысты историйы фыццаг хатт архайдта ирон лӕппу. Ӕрмӕст уый дӕр у стыр ӕнтыстдзинад, иннӕтӕн та сӕрыстырдзинад. Ирӕттӕ размӕ йӕхи ныхӕстӕ рахӕм у. Ирӕттӕ фидар уӕм амӕй фӕстӕмӕ ноджыдӕр. Мӕнӕ фӕхӕрди, уӕддӕр ын у уӕлахисы бӕрц ед. Уӕлахизӕй бонуӕ уый тыххӕй мӕ сӕдӕрттӕг ма йын нӕ рауади мӕнӕ ирын дыккаг хатт сӕ мӕ сит кӕна мӕ итӕ сараза виводтӕ ӕйин фӕтас мӕ мӕ фӕстӕдӕр фылдӕр уӕлахиздзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах. Мурат ирон Гасиев, нӕхъӕн Ирыстон нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Урус, нӕхъӕн, ма куыд ӕй зӕгъон, нӕхъӕн ирон адӕм фӕуӕлахиз кодта. Мӕ Мурат уӕлахиз у, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ай, ай хӕрд нӕу, ӕви у, куыд ӕй зӕгъон, ацы хӕрды фӕстӕ дын иууылдӕр уыдзысты ӕмбылдтытӕ. Так что, Мурат, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирӕттӕ размӕ! Мурат, ирӕттӕ размӕ! Хӕдтӕхӕгӕй Мурат фӕстаг рахызт. Адӕм ӕй куыд ауыдтой, афтӕ аэропорты фӕзыл анӕрыд Мурат чемпион, зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ йӕ нымайынц национ хъӕбатырыл. Кӕд ивгъуыд бонтӕ ӕнцон нӕ уыдысты, уӕддӕр Мурат ӕрхӕццӕ ис йӕ къонамӕ ӕмӕ йын уый сӕйрагдӕр у. Дзӕуджыхъӕуы цас рӕстӕг фӕуыдзӕн, уый бӕлвырд нӕу. Фӕнды йӕ бинонты ӕмӕ хӕлӕртты хсӕн баулӕфын, йе уӕнгты ног тых бауадзын. Ӕмӕ та уӕд ногӕй райдайдзӕн тренировкӕтӕ кӕнын ӕмӕ ног уӕлахизтӕм тырнын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ рӕдыдтыл бакусдзӕн ӕмӕ йӕ спортивон фӕлтӕрддзинад хуыздӕр кӕндзӕн. Ӕхсызгон мын у, адӕм мыл афтӕ кӕй тыхстысты, мӕ фарс кӕй хӕцыдысты, уый. Раст зӕгъгӕйӕ мӕ нӕ фӕндыд, цӕмӕй афтӕ рауайа, фӕлӕ уый спорт у. Цард ууыл нӕ фӕцис. Хуыцауы фӕндӕй мӕхиуыл кусдзынӕн, цӕмӕй иу тохӕй иннӕмӕ хъаруджындӕр ӕмӕ тыхджындӕр кӕнон. Алы нусы дӕр ӕрфидар вӕййы йӕхи хъайтар. Абон иууылдӕр бамбӕрстой, Гасситы Мурат кӕй ссис дыууын фыццӕгӕм ӕнусы хъайтар. Бирӕты цард аивта, бирӕ цӕуылдӕрты сахуыр кодта, ӕрыгон фӕлтӕрӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг, ӕрбагом кодта мингай адӕмы. Нӕ республикӕйы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы кад бынмӕ не руагъта, уымӕ гӕсгӕ йӕ иууылдӕр тынг уарзынц. Брытъиаты Феликс, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.